তিনি আমাদের শহরেরই ছেলে, 13টা বছর কাটিয়ে ফেলেছেন মুম্বাইতে, কিন্তু আমাদের ছবি মানে বাংলা ভাষায় ছবি করতে লেগে গেল এতগুলো বছর। বুঝতে পারছেন কার কথা বলছি? শান্তনু মহেশ্বরী। শান্তনু, স্বাগত থ্যাংক ইউ আনন্দবাজার অনলাইনে। থ্যাংক ইউ থ্যাংক ইউ থ্যাংক ইউ 13 বছর ধরে কাজ হচ্ছে মুম্বাইতে, বাংলায় কাজ করতে এতটা সময় লেগে গেল। হ্যাঁ, প্রত্যেম স্যার পাইনি না আমি। আরে, আরে। একটু টাইম লাগলো, बट बीट भालो स्क्रिप्ट चैनल वाइज आई डिडंट नो ज़्यादा लोगों को कि मैं किसके थ्रू इंडस्ट्री में आ सकता हूँ। আমি আমি চাইতাম কি আমি একটা বাঙালি মুভি করি, লাইক করতে চাই। সো देन वाज नॉट गेटिंग द अपॉर्चुनिटी, एक अपॉर्चुनिटी चाहिए थी एंड दैट प्रतिम सर गेव मी दैट वन। तो उसमें फिर लगा कि हाँ, अब मुझे अच्छा रोल मिला है, सो व्हाई नॉट ट्राई समथिंग। ফাইনালি তো 13 বছরের এই যে এতদিনের যে জার্নি, হ্যাঁ, যদি বলি তো কিরম ছিল জার্নি? মানে আমরা তো বলে থাকি যে লাইফ ইজ আ রোলার কোস্টার। লাইফ ওয়াজ আ রোলার কোস্টার, লাইফ ইজ স্টিল আ রোলার কোস্টার আই উড সে। খুব, আমি ওই স্ট্রাগলসাম ছিল। আমি আই ডিডন্ট নো এনিওয়ান ইন দ্য ইন্ডাস্ট্রি। ডান্সিং এর মাধ্যমে শুরু করলাম, তাহলে টিভি জার্নি শুরু হলো in হিন্দি, and then রিয়ালিটি শিফট করলাম, and then finally 4 বছর আগে আমি মুভি পেলাম। তো দ্যাট ওয়াজ মাই ফার্স্ট ডেবিউ। সো আই থিঙ্ক একটু লেট এসেছি বাংলা সিনেমায়, বাট ঠিক আছে। আই থিঙ্ক আই নিডেড টু প্রিপেয়ার মাই সেলফ বিকজ আই নো কি বেঙ্গলি অডিয়েন্স ইজ ভেরি can be very intricate, can be very स्पेसिफिक अबाउट कि अच्छा करना चाहिए अगर बाहर से किसी को लेकर भी आया तो, ऐसा इज व्हाट आई फील। सो आई थिंक आई वाज वेटिंग फॉर मी टू गेट माई सेल्फ प्रिपेयर्ड ताकि मैं जब बंगाली में डेब्यू करूँ तो अच्छा कुछ करूँ। But you are not बाहर का, you are from our own city. Yes. या बट मतलब एक होता है ना कि मैंने शुरू किया हिंदी से, सो मैं ब्यूटीफुल, मैं फ्लुएंसी इतनी नहीं है बंगाली में बिकॉज बोलने का मौका नहीं मिलता है इतना उससे, मुंबई में जब रहते हो तो। সো বাংলায় কাজ করছো জেনে, কারণ সবার একটাই থাকে যে যেখান থেকে শুরু করতে, বিশেষ করে পরিবারের বাবা মা বন্ধু বান্ধব যে ভাই বাংলায় কবে করবে, বা যতই বলিউডে করো না কেন, তো সেইটা জেনে কি রিয়াকশন এসেছে? তো আমার বাবা বেঙ্গলি মিডিয়াম থেকে পড়াই করেছিল, তো হি ওয়াজ ভেরি এক্সাইটেড। तो मेरा गो टू पर्सन फॉर बंगाली रेफरेंस वाज माय डैड। तो सो ही वाज वेरी हैप्पी कि व्हेन आई गॉट अ चांस, सो ही वाज लाइक बंगाली कर रहे तुम कि नहीं कर रहे? ऐसा हम लाइक डेफिनेटली मैं कर रहा हूँ, मतलब करना तो है ही। देन या ही इज वेरी एक्साइटेड, इवन आई एम वेरी एक्साइटेड। बहुत टाइम से हम लोग डिस्कस भी करते थे कि बिकॉज आई एम फ्रॉम कैलकाटा, तो व्हाई नॉट ट्राई इन दिस इंडस्ट्री, बिकॉज मूवीज तो अच्छी बनती हैं यहाँ पर, ऐसा नहीं है कि स्टोरी की कमी है या फिर टेक्नीशियंस कम है, या फिर बिकॉज यही लोग आपके मुंबई में भी काम करते हैं। सो we were looking forward and I was very interested in looking forward in this one, as I said कि রাস্তা খুঁজে পাচ্ছিলাম না, এখন পেয়ে গেছি। and in the same way मेरी ब्रशिंग हो जाती है कैलकाटा एज इन बंगाली की, बिकॉज मेरा बोलना ही एकदम छूट गया, तो till the time I don't hear it constantly I can't be very fluent with it. আমাদের যেমন হয় না, আমরা যখন বম্বে যাই, আমাদের বম্বে পা দিতে নানা রকম জিনিস মাথায় ঘোরে, বা আবার যখন ঘরে ফিরে আসি, তো তোমার তো কলকাতা যখন আসো, তো কি মেমরি বা কি জিনিস টাচ করে, মানে মনের মধ্যে কোন রিকোয়ারমেন্টস আছে? আচ্ছা, পাপড় নিতে যেতে হবে, ফ্লুরিজের লোফ ব্রেড নিতে যেতে হবে। সো আর কিছু एक यहाँ पे आता है, कोई तो आटा मिलता है यहाँ पर जो वहाँ पर अच्छा नहीं मिलता है, अच्छा वो लेकर जाना है डेफिनेटली। तो कुछ कुछ चीज़ें तो स्पेसिफिक है मटेरियल वाइज, दैट ये तो लेकर जाना ही है। द थॉट, आई थिंक आई लव the weather of this, as in weather in the sense like there's a vibe, there's some kind of a vibe in Calcutta in terms of like artistic vibe. I don't know how to explain it in words, but एक calmness है for me. When I come back to Calcutta, it's always calmer. No matter how hectic my schedule is or क्या क्या मुझे करना है क्या क्या नहीं करना है, but I feel some kind of calm. I feel relaxed, like you know, I know these people. I don't feel scared or anything, no matter how stranger they are to me. पर एक
अपनापन है, मेरे को घर लगता है, घर वाली फीलिंग आती है मुझे as soon as I touch down or something. And obviously when you're there in the flight by default आपको बहुत बंगाली सुनने मिलता है, तो आपका थोड़ा सा प्रिपरेशन हो जाने शुरू हो जाता है कि ए कान्ना कटी करो ना, ये बाबा खे ना हो, ये वो, so that's fun, that's fun. তো এই খাওয়ার কথা উঠলো, আমি তো দেখেই বুঝতে পারছি যে খুব স্ট্রিক্ট রেজিমেন্টে থাকা হয়। তো কলকাতা বললে তো বিরিয়ানি নলে মিষ্টি এগুলো, তো সেগুলো মানে Bengali sweets, Bengali mishti is our favorite, especially during winter. Chhena mithai, all the good and chhena Good, mithai, Nolan yeah, good, yeah, yeah. Nolan good. So that is something I crave for, and আমি একটু কম করে দিয়েছি খাবার সুইট বিকজ অফ ডেয়ারি কনস্ট্রেন, ল্যাকটোজ ইনটলারেন্ট হয়ে গেছি, সো ওর জন্য I can't eat much, but then at times I cheat. देखा जाए বিরিয়ানিতে খুব একটা बिरयानी I eat, but बिरयानी तो मजा तब आता है when you eat like non vegetarian बिरयानी, वेज बिरयानी तो पुलाव হয়ে গেছে, কি বলবো, রাইট, বিরিয়ানি মানে নন ভেজিটেরিয়ান, এক্স্যাক্টলি, সো আমি পোলাও খেতে এত ভালোবাসি না, এত পছন্দ করি। আরে গুড গুড, নাইস নাইস, আই এম কারেক্টিং মাইসেলফ, ভেরি নাইস। আচ্ছা, চালচিত্র মানে একদিক দিয়ে চালচিত্র, আমরা পুজোর সঙ্গে চালচিত্র একটা যোগ আছে, দুর্গা পুজোর সঙ্গে। আবার চালচিত্র বলতে আমরা বুঝি যে মানে চোখের সামনে যেটা ফুটে উঠছে, মানে আমি যদি বলি এই সময়ের চালচিত্র, মানে এই সময়ের কি পরিস্থিতি কলকাতা, তো সেদিক দিয়ে গেলে তো এই চালচিত্রটা কি আছে আর কি, एक अलग स्टोरी है, इट्स अ डिफरेंट स्टोरी अबाउट डिफरेंट टेक also to the cop universe and cop world, I would say, that Pratim sir has kind of trying to build, I would say, and मतलब स्टोरी वाइज थ्रिलर है, इसमें अलग अलग एस्पेक्ट है, पर्सनल एस्पेक्ट ऑफ कॉप्स है, एंड हाउ दे आर सॉल्विंग अ केस ऑल्सो, एंड हाउ दिस केस इज हैज दिस एलिमेंट ऑफ past and present in terms of कि क्या हुआ था ऐसा, something related to the case, and yeah, it's an interesting take on the subject. I don't want to reveal much about it, but really excited how people will take it. Yeah. তো রোমান্টিক শান্তনুকে তো আমরা আগে বারবার দেখেছি, তো এটা কি একটু ডিফারেন্ট হবে, মানে রোমান্স ছাড়া অন্য right. I have done full-fledged action sequence for the first time actually. I have my first action sequence, big action sequence is there, and but it was super fun to do my first action sequence, and the rehearsals and doing with the characters. এটা also আমি মিস করি, like horn. Oh, अच्छा, ये horn. Yeah, horn, because कलकत्ता में इतना horn बजता है, मुंबई में तो अलाउड ना। তো বাট নীরজ পান্ডের জন্য মানে এই চুল আর কি, হেয়ারের কে ছেড়ে দিতে হয়েছিল একদম, উইদাউট চুল আমি কেমন লাগবো দেখতে কেমন লাগবে, बिकॉज আমি कभी मैंने बचपन से किया ही नहीं है उतना छोटा, मतलब आफ्टर अ पॉइंट जब से आई थिंक फ्रॉम क्लास 10th और 11th 12th, मतलब एक डिसेंट हेयर इतना रहा है, सो आई मीन आई नेवर थॉट कि अब कैसा दिखूंगा, सो दैट बिकम्स अ बेसिक थिंग फॉर एन आर्टिस्ट, एक कि दिखेगा कैसा, बाल उगने में तो टाइम जाएगा, तो उस टाइम पे क्या करोगे, सो if you're not looking good at all, then it becomes a problem, right? But I think it worked in my favor some way or the other. भगवान की दया से decent टार्ड है मेरा, तो वो सही था look, and everyone appreciated my look. It goes with the character, it goes with this character as well, I think, because I've been wanting to do this film, then sir was like कि तुमको you'll have to chop your hair off, because obviously cop role has to have a discipline to it. Right. Discipline to it actually, mean. So working with আলিয়া ভাট, টাব্বু, অজয় দেবগন, তো আমি যদি বলি যে ওয়ান লাইনার করে দিয়ে একজন টেক অ্যাওয়ে কি ছিল এদের সঙ্গে কাজ করা? আচ্ছা, very supportive, like আমি তো নিউকামার ছিল in terms of my debut film, but she was throughout very supportive in terms of making sure कि I'm comfortable so that I can give my 100%. So that is something I would want to learn if I become big, which I want to someday, become senior for any actor actually, for that matter, not big, small, doesn't matter, but a senior actor. You should also always make your juniors or your co-actor comfortable. That is very important, I feel, for the scene to work well. Second naam ki wo Ajay sir, yeah. Being a superstar and a director also, he's very humble in terms of
he will not use his As a producer, right? Being a superstar and a producer. producer as well as As a director. director, He right, has directed, right? हाँ. Bhola वो and हाँ Shiva. हाँ So yeah, he will listen to the director only. He will not try to give his input कि ऐसा कर सकते ऐसा कर सकते. Okay. He will try to understand the director's vision first and try to incorporate that in his takes rather than just thinking कि मैं ऐसे ही करूँगा मैं ऐसे ही करूँगा. No, he will try. So that is something I feel is very important. No, because कोई ना नहीं बोलने वाले उनको at certain level, you know. But still being able to be humble, that is something I would love to achieve. That means you are a director's actor, right? Yeah, you should be. I Ah, think. Yeah, I ah. mean, firstly, you need to surrender yourself, and then understand, and then you can add your inputs in and whatnot. But you should understand the vision first. So that is, I think, that is a big learning from Ajay sir. With Ah. Tabu ma'am, I didn't have any scenes with her, but जितना भी मैंने उनको देखा है दूर से perform करते हुए, I just think that switch is amazing. मतलब, if she's laughing, Switch on. she can, in a take, she knows exactly her Okay. meter, where to come from, and what is she supposed to do, what a character is supposed to do. So that is something I felt like कि एक switch and एक maturity in terms of her performance, I feel is amazing. That's something. রাইট এই সুইচ করা থেকে যেটা বলছিস শান্তনুর সুইচ অন অফটা কিভাবে আমি ট্রাই করি কি ক্যারেক্টার ভাবে থট বুঝতে পারি, বুঝতে চেষ্টা করুন। হ্যাঁ বুঝতে বোঝার চেষ্টা করি যে ক্যারেক্টারের মাথায় কি চলছে হ্যাঁ মাথায় কি চলছে। So that is what I try to do ki if you get that right, I feel ki then half of your work is done. In terms of the process part of it, I feel ki I listen to music to get in that zone of it before a scene or something. I do try to listen to music to understand ki kya hai kya nahi, and what a character will listen, not my taste of music but in my Okay. own way. That is, I think, my only process. बाकी जो लिखा है वो ढंग से होमवर्क कर गया। আমরা একটা কথা বলে থাকি যারা মুখে খুব হাসে বা আমরা যখন কষ্ট দূর করার জন্য হ্যাঁ মানে সবসময় ইম্পর্টেন্ট হচ্ছে যে স্মাইল থাকা উচিত তো শান্তনুর তো এত সবসময় স্মাইলিং ফেস আমরা জানি বাট শান্তনুর ভেতরের কষ্টটা কি কি আর মানে এতদিনের জার্নিতে কষ্ট তো নিশ্চয়ই হয়েছে এখন আছে বাট কষ্টটা কি I mean I don't like to talk much about it. I would say obviously there's a struggle, you know, being there's a constant struggle as an artist, I feel, to keep giving your best and keep finding the right be it your platform, be it your project, so that you get noticed, your project gets noticed, and the people who are doing well get noticed, you know. That is a struggle, I would say. But I'm not cribbing. I'm happy where I am. I mean, I am happy with the fact that मुझे slow progress मिला, so I don't mind it, you know. I mean, people might just get frustrated or you know, get agitated about the fact that इतने साल से मैं काम कर रहा हूँ, मैं एक मूवी नहीं किया हूँ, अब जाकर मेरे को मूवी मिली है, you know. But to get that launch, I mean, people pray and hope and dream about it. But I got a chance to get debuted with Sanjay sir, you know. So that's a big thing. So I'm happy. At times बस वही agitation कभी कभार आ जाता है, that frustration, अरे यार why is not happening with me, why am I not getting the right project to shine, you know, or to learn a lot types kind of a thing. But I'm happy where I am and how I'm achieving things bit by bit. I'm happy with the process. Struggles, I don't like to talk much about them. বাট আই নো বাট স্টিল আই জাস্ট এই কিউ যেটা যেটা শুনছিলাম সেখান থেকে একটা কিউ যে বলিউডে খুব বলা হয় যে এক হচ্ছে পিআর ইজ ভেরি ইম্পর্টেন্ট আরেকটা হচ্ছে এন্ড ইন এভরি অ্যাসপেক্ট আই নো বাট পিআরটা বেশি হয়তো ট্যালেন্টকে ছাপিয়ে যায় আর আর যেটা খুব কিছুদিন ধরে বলিউডে বেশ কিছুদিন ধরেই চলছে বা এখনো চলে ব্রাদার দ্য আউটসাইডার এন্ড দ্য ভার্সেস দ্য ইনসাইডার ডিবেট See, वो debate is never ending. I feel outsider and insider. In terms of the PR bit, हाँ मतलब, but ये है कि that doesn't mean that the actor doesn't need to work hard. मतलब वो actor है, artistic के hard work तो करते ही होगे. Otherwise, PR can only do a certain bit. After a point, your PR will
they hold on? What's the solid background that they're going to be holding on to? We can get you the opportunity, but अगर आप deliver नहीं करोगे तो फिर कुछ Right. नहीं, and then yeah. দুটো জিনিস বেস্ট কমপ্লিমেন্ট টিল নাও তুমি পেয়েছো, আর ওয়ার্স্ট ক্রিটিসিজম যেটা Worst তোমাকে, criticism? হ্যাঁ যেটা তোমায় খুব হার্ট করেছে, Ah, কোনটা আগে বলবে? আচ্ছা ঢাক ঢাক বাজার আওয়াজ। okay. Biggest compliment. I don't know about biggest, वो तो होता रहता है. It keeps changing from time to time. But right now, what you know, what I got reminded of is when Sanjay sir had appreciated my work. Till then, I had not seen any rushes. मैंने कुछ नहीं देखा था. But release के बाद sir said कि अच्छा काम किया ऐसा कुछ करके. So I was like, when he, in terms of the worst criticism, it has come from my friends and family. I feel कि ऐसा कुछ worst नहीं है, but it's all, I take it in a positive way. I don't take it in a way where like I'm being bogged down या फिर मैं demotivate हो जाता हूँ. मैं ऐसे नहीं लेता हूँ. For me, it's like अगर criticism हुआ है तो किससे लिया है? Okay, so for me, मैं हर किसी से criticism नहीं लेता हूँ. मैं अपने क्लोज वन से ही उनकी सुनता हूँ. बाकी लोग बोल के कुछ भी चले जाएंगे. They don't know me. They don't know my body of work, what I do, what my thought process is. मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. But when people around me who I love, who I care for, they say something to me, I know it's coming from a positive aspect. तो मैं ट्राई करता हूँ कि उस पर इधर वर्क ऑन करूँ या फिर अपने आप को एटलीस्ट एक्सेप्ट करूँ उस मिस्टेक को कि अच्छा हुआ होगा, मे बी आई एम गोइंग अ बिट. হতে চেয়েছিলে কোরিওগ্রাফার, Yeah. তো সেখান থেকে অভিনেতা। When I moved to Mumbai तो मैंने यही सोचा था कि मतलब डांसिंग आती है तो कोरियोग्राफी करते हैं क्योंकि I'm very much interested in behind the scene. So I love to learn that aspect of it, be it editing, be it shooting, photography. I mean, at point school like I wanted to pursue photography as my career. ओके, Yeah. So अभी उस समय फाइनेंशियल इतने स्ट्रांग नहीं थे तो ऐसा था कि कैमरा इक्विपमेंट्स आर वेरी एक्सपेंसिव एंड देन फोटोग्राफर का वो भी होता है कि इट्स नॉट अ सिक्योर जॉब, राइट? लाइक अ सीए. अभी का जैसा नहीं है फिर भी। हाँ वही मतलब अभी तो बहुत, भी हाँ अभी रिक्वायरमेंट है. पहले के समय तो हाँ, बिल्कुल भी नहीं था. हाँ. मतलब पहले मतलब मैं बहुत बूढ़ा नहीं हूँ गाइस, जस्ट सेइंग. कोरियोग्राफी परस्यू कर रहा था, बट देन आई काइंड ऑफ अंडरस्टूड दैट मेरा एटीट्यूड वैसा नहीं है कि जी करके बात करना जबरदस्ती. एंड यू नो, इंस्टेड ऑफ helping me get the work right, if I have to just sorry to use this term, but lick ass, मतलब you know कि जी and चपरासीगिरी करने का वो मुझसे नहीं हो पाया. So I understood that I don't want to you know get into choreography bit of it. And then this opportunity happened, TV वाला दिल दोस्ती dance. So is when I realized that being in front of camera and acting is also my passion. So why not give it a chance? And then I started enjoying it. So I was like, करते हैं. রাইট। আর কোথাও গাঙ্গুবাই মানে বোঝালো যে আগে অনেক অভিনয় করা হয়েছে, তাও যে শান্তনু মাসির অভিনয়টাও ভালো করতে পারে, দ্যাট ইজ ট্রু। মানে মানে লোকজন এটা ভাবে থাকে আরে আচ্ছা তুমি নাচ For করো, Logan नहीं, হ্যাঁ yes. For না, me, তুমি I একটু knew. নাচ, হ্যাঁ রাইট, সেটাই আমি For বলছি যে me, I knew कि I हाँ. can act when I love this thing. I am passionate about it. I'm not being pompous about it, but I knew कि मतलब मुझे मजा आता है इसमें करने में. And I if given a chance and given something, I will try and do and give my 100%. But एक होता है ना, लोगों में perception था that डांसर है तो डांस का ही रोल करना चाहिए या फिर ये चीज़ है. So I think that changed, and that credit goes to, again, not just because we are here talking about Chal Chitro. Biggest credit goes to Pratim sir also, because my first big I would say like OTT thing was Tooth Pari, where I didn't have to dance or anything. Yes. And Pratim sir was the director, so he took that chance, he gave me that opportunity, and now this also. So yeah, I mean, big credit to him as well. রাইট। একদম লাস্ট যে আর কোন পরিচালকের সঙ্গে কাজ করা, আমি শুনছিলাম যে ইউ ওয়ান্ট টু ওয়ার্ক উইথ সন্দীপ ভাঙ্গা রেড্ডি, লাইক Sandeep, yeah, that's true. Why will I would love to work with him. Then I would love, there is always a controversy with his No, films. I love his film. Yeah. I love his You film. took films as films only. Yeah, I take films as films. I mean, people get attached too much. I mean, it's okay. It's how you see it or how they see it. But ultimately, he's trying to tell a story, and it has resonated with so many people. So I'm sure he's doing something right. So your to-do list with director and actor, আজ আমি কাজ করতে চাই। কাজ করতে চাই. Yeah. I would love to work with Amitabh sir.
would love to work with Dhanush. ওকে I would love to work with Amir sir. I would love to work with Ajay sir properly. ওকে मतलब जहाँ पे ज़्यादा सीन्स हो समझ में आए क्या है क्या. এন্ড So, yeah. ডিরেক্টর Director Sandeep Vangareddy, and then you have एक second मेरे पास है ना list है. হ্যাঁ Yeah, I had to have. তো অ্যাকচুয়ালি লিস্ট লিখে লিখে রাখো যে আমি এইগুলো এদের সঙ্গে কাজ করতে চাই हाँ हाँ. আরে क्या बात Yeah. Nikhil Advani, Aditya Suhas, Article 370, the one who made Amit Sharma, Pratim sir, Neeraj Pandey sir, and Sanjay sir. Once again. তো কলকাতা আমি আমার বাড়ি. It feels Ah. like home. I'm একটু আমি বলবো সরি को क्या बोलते हैं? দুঃখিত আমি দুঃখিত আমি বেশি বাংলায় কথা করতে পারিনি কারণ আমি এত ফ্লুয়েন্সি আমার এত ফ্লুয়েন্সি না पर जो भी मैंने बात किया दिल से बात किया दैट इज मोर इम्पोर्टेंट एंड या आई मीन रियली एक्साइटेड मेरा डेब्यू फिल्म है बांग्ला আমার প্রথম বাংলা ছবি সো রিয়েলি এক্সাইটেড থ্যাংক ইউ নাইস থ্যাংক ইউ